wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zomwe azilengeza dzulo. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuwunika za anthu osachepera 30 amene achita matenda a mtima atawachita operation pa msasa olere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Mtolankhani wathu Jackson Sijali ali ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates ndipo wadza ndi nkhani yonse. Pazokambira nazo atsogoleri awiriwa anakhudza fundo zingapo zothandiza kutukula dziko la Malawi monga malonda, kutsegula makampani ku Malawi, zaulimi, migodi ndi zokopa alendo. Dr. Chakwera ndi Muhammad Hassan Al-Swaidi anakambira nanso momwe angathandizire dziko la Malawi pa nkhani ya mafuta. Polankhula ndi MBC atangotuluka muzokambira nazo, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena Anansi Tembo iyati atsogoleri awiriwa akambirana ndondomeko yogula mafuta kudzera ku boma lina yomwe pa Chingerezi akuyitcha government to government, yomwe ati ipindulira kwambiri dziko la Malawi. Atembo atinso Dr. Chakwera ndi Muhammad Hassan Al-Swaidi anakambira nanso momwe dziko la United Arab Emirates lakhala likuthandizira anthu ovutika kamba ka mavuto ena omwe anadza kamba kakusintha kwa nyengo monga Cyclone Freddy komanso chilala. Ndunayi yatinso zokambira nazo zinawunikanso gawo loti anthu a ku United Arab Emirates azayambise ntchito zawo za malonda ku Malawi komanso dziko la Malawi lizitumiza katundu wake komanso kuthetsa vuto la kusowa kwa ndalama zakunja lomwe lakhala lilipo. Mkaonatu anzathu kunoko chuma alinacho chinacho patali. Anthu akuna ali ndalama imene yakuti ali ndi sovereign fund imene ndalama zambiri imene imafunanso nayonse kuti ndalama zawo zichuluke amafunika umapanga ma investments awo. Ndi ifeyo ndi woti titapatsa kesi yabwino maplani athu ndekuti waja kuzobwera ku Malawi kuja akapanga invest ndekuti akubweretsa forex imene ife tikuvutika nayo pano. Ma investors akabwera kudzagwira ntchito kendi za mining ndi ma minerals ambirimbiri akungodikira kuti anthu abwere akhazikitse migodi tiyambe kutulutsa kendi lithium tiyambe kutulutsa lithium kendi migodi gold amene kendi ruta tikudikira anthu kuti adzagwire ntchito zimenezozo kuti tikamagulitsa tipeze forex. Pankhani ya mafuta iwo anati dziko la United Arab Emirates limayenga mafuta ochuluka kwambiri ndipo limathandiza maiko ambiri a mu Africa pa nkhani iyi. Pali ma vice president atatu, ena amayang'ana izi za mafuta, ena amayang'ana za investment, ena amayang'ana za humanitarian aid. Onse waonana nawo komanso aonana nanso ndi president wa United Arab Emirates. Onse wankhani yake priority ndi nkhani ya mafuta kuti tikutanipa manja ndi boma la Abu Dhabi fukali ni mafuta. Amachita supply mafuta tikagwizana ndi amene wankhani za mafutas ndikuti kumudzi kuja zikhozo tiyendera bwino. Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Dziko la Malawi limagwiritsa ntchito mafuta a ndalama zokwana $50 million pa mwezi. Ndipo kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ku dziko lija la United Arab Emirates kuyembekezereka kupindulira dziko la Malawi maka kumbali ya mafuta pambali pa izo kupindulira miyoyo ya Malawi m'magawo. Amundendewa akumawaphunzitsa pofuna kuwasintha kaganizidwe kuti akakhale odzidalira akamaliza zilango zawo. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zimene azilengeza dzulo. Mlembi wa mkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati kwa nthawi yayitali zotsatira za kafukufuku wa bungweli zakhala zikusiyana ndi momwe zisankho zakhala zikuyendera chifukwa chake sakuzikhulupirira kwenikweni. Kafukufuku amene adachitika kalekale ndipo adachitika tidapitanso ku masankho kukalonga kumenenso tidakawinanso ife tonse MCP masitu onse atatu. Kafukufuku adachitika kale
ndi nthawi zambiri zimene amakamba anthu amenewo azimakhala zimene anthu akuganiza mu nthawi imeneyo timangokhala ni mafunso athu amakhaonena kuti kodi akufunsa anthu ochuluka akufunsa zifukwa zochuluka chifukwa kwamfunsa munthu kuti kodi walandira fetereza munthu kuti sinalandire kumfunsa ngati wakhumudwa kapena sanakhumudwe chachidziwikire munthu amene sanalandire fetereza wakhumudwa koma kumfunsa momveka bwino kunena kuti kodi mukuona bwanji za utsogoleri wa dziko ndi nkhani zosiyana komabe tiwapatse ufulu wawo chifukwa ali ndi bungwe lawo ali nkuthekera kwawo kagwidwe kawo ka ntchito ndime adaphunzira iwowo kuti mukafuna kufunsa anthu mdziko musamafunsa anthu ochuluka muzifunsa anthu ochepa koma mwina mafunso akhale kuti nchifukwa chani mbuyomu akhalaso akuphonya timaganizira poyera kuti mafunso awo amafunsa za ndale mu nthawi mwina imene munthu alibe chakudya alibe zinthu zina ndi zina zimene mwina atakhumudwa angathe kuyankha amene angayankhire koma ine ndifuna ndatsimikizira Malawi ngati Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party kuti ngakhale kafukufuku wawo adamchita kalekale ifeyo mdziko muno tikawafotokozera anthu kumene tikuchokera ndi kumene tikupita akhala kutimvetsetsa nchifukwa chake ndapereka chitsanzo tikafukufuku adachitika tisanapite ku masankho a by elections kukalonga ndipo kumene kuti dakapambananso kafukufuku iso wachitikanso kalembera asadachitike kafukufuku iso wachitikanso zipani sadagawanikane amachita kafukufuku DPP yofanana DPP limodzi pano DPP dagawanikana mwenaso pano ndi zipani zitatu kuyena apita ku UTM kuyena apita ku PDP ndi kafukufuku wawo tiwalole kuti iwo azipitizabe kupanga kafukufuku wawo koma pa ground mene palili pano Malawi Congress Party sidzatuluka mbo tidakali pa nkhani yomweyi anthu amene amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe atulutsa bungwe la kafukufuku la Afrobarometer ndi maganizo awo chabe ndipo sizikuyimira maganizo a Malawi modzi mwa amene amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati Ane Nyirenda ndiyemwe wati anthu asakhulupirire izi zimene akukamba Afrobarometer awa ndizongokamba tikati tionesese mbuyomu mu 2014 anatusaso ripoti ngati lomweri lotiunikira ifa Malawi kuti zisankho zitati zachitika panopa amakamba kuti Dr. Joyce Banda kamene ali president wa chipani cha PP ngamene atawine komano zisankho zitachitika zimene zinachitika ndi zina kunapezeka kuti adawina ndi Professor Peter Mutharika wa chipani cha DPP izi ndi zinthu zoti amalawi adziwe kuti ndizongokamba pa nthawi iti imeneyo kumene zisankho zi 2025 ndiye tiyembekeze kunena kuti boma limwe lilipoli lili ndi kuthekera kokwana kuti litopanga zinthu zoti nkuzawina monga tikuona zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno muzimene zasinthikira mangati tikaona nkhani ya magesi tikaona nkhani ya maphunziro tikaona nkhani ya madzi ndi zina zambiri zimene zikuonesa kuti amalawi ndi amodzi ndipo akulimbikira ntchito kupita chitsogolo naye katswiri pa nkhani za ndale Arthur Nkumbwa wati palibe yemwe angakhulupirire zotsatira za Afrobarometer potengera kuti mchaka cha 2014 ananenapo chimodzimodzi koma sizinapherezere ndi maganizo a anthu is an opinion sineki komano ndi marizati amene anthu apanga kafukufuku amene amasaka kuti apange kafukufukuwo sikuzala masankhidwe bwanji koma ndiyo yatuluka ndena ndakuti ndangochoka posegula Afrobarometer ya 2014 imene imanena kuti zisankho zimene zijaza adawina ndi Joyce Banda koma tonse tikudziwa kuti anawina ndi Arthur Peter wa Mutharika ndi uphungu ndi maganizo is an opinion ndi lero osati 2025 koma ngakhale ya 2014 yaronesa kuti sinagwire kulibe malangizo awiri atatu amene matimu a research ndi ma strategy amuzipani akhale pasi ndikunena kuti izi zidzakhala zoona tipange chani kuti ikamafika mawa ikhale kuti takonza zinthu zathu ndi chinthu chonena kuti mutha kuwerenga maybe pamene mwayimapo kuti muwerenge anthu 20 ndikufunsa kuti kodi amene Afrobarometer anamufikirapo ndi ndani ina mutha kuti palibe anthu 100 kuchokera pamene mwayimapo kuti iwo unakuonera Afrobarometer omaiziwa patokeza kuti anthu 100 sakuziwa sanafusikireko so it's a loose sample. zipani za Peoples ndi Mafunde zalengeza kuti zapanga mgwirizano ogwirira ntchito limodzi pa chisankho cha chaka chamawa
zipanizi zalengeza izi pa msonkhano wa atolankhani umene zinachititsa mu mzinda wa Blantyre. Ndemukanena kuti amalawi ayembekezere chani, amalawi ayembekezere chitukuko chenicheni komanso upangiri weniweni. Pakatipa Katangale yangokhala nyimbo ngati yakutchalichi yokuti mukayimba kumene kuja mwaisiya. Ifeyo ngati tili anthu olikonda dziko lathu, tiyeni tigwirane dzanja, tiyeni tibwerese utsogoleri wa chikondi chenicheni cha amalawi. Choncho amalawi ayembekezere chitukuko. Mabungwe omwe si aboma ochokera chigawo chakummawa apempha adindo andale kuti apewe kukamba zinthu zoti zingathe kuyambitsa mpungwepungwe pamene dziko lino likukonzekera zisankho za chaka chamawa. Wapampando wa gulu la mabungwe omwe si aboma lomwe alikhazikitsa ndi cholinga cholondoloza zonse za zisankhozi a Sami Aaron ndiwo anena izi kuliwonde pamene mabungwewo anakumana kuti akambirane mene angathandizire kuti dziko lino lidzakhale ndi zisankho zopambana mu 2025. Miriam Kaliza ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mabungwe omwe si aboma ochokera mchigawo chakummawa anakumana kuti akambirane zina mwa nkhani zofunika zokhudzana ndi zisankho zomwe zikubwera mu 2025. Mwazina anagwirizana kuti akhazikitse komiti yomwe akuyitchula kuti Civil Society Elections Integrity Forum. Malingana ndi wapampando wa gululi, iwo adzikambirana za mmene angathandizire anthu kuchita zoyenera pofuna kuti zisankho za 2025 zidzakhale zabata ndi mtendere komanso zotsatira malamulo a demokrasi. Mfundo ina imene inatuluka kumkumanowu ndi nkhani ya andale ena omwe akumayankhula zinthu zogawanitsa mitundu kapenanso chigawo chomwe wina akuchokera. Gululi lati izi ndi zoyipa chifukwa zimabweretsa kusamvana mdziko. Ponjezerapo gululi lapempha bungwe loyendetsa zisankho komanso bungwe lopereka ziphaso la National Registration Bureau kuti akonze mavuto ena ndi ena kuti anthu ngakhale amadera akumidzi alembetse nawo. Tapempha nzathu atolankhani kuti mukafalitse nkhani zoona zokhazokha, amipingo sakauze anthu awo, andale sakauze anthu awo kuti pamene tikuoneka muchisankho tipewe chitidwe omemeza anthu kumapangirana zipongwe zokhazokha pamene tonse ndi amalawi. Anthuwa alimbikitsanso nzika za dziko lino kuti zikalembetse kalembera wa mavoti kuti adzathe kuvotera mtsogoleri wa kumtima kwawo chaka chamawa. Kuchokera kuno kumachinga ndine Miriam Kaliza. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira zakafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zimene azilengeza dzulo. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za anthu osachepera 30 amene achira matenda a mtima atawachita operation pa msasa waulere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Munkhani yathu yapadera anthu osachepera 30 achira matenda a mtima atachitidwa operation pa msasa waulere wa operation ya mtima. Msasawo anawukhazikitsa pa chipatala cha Blantyre Adventist chaka chatha kuti apereke mwayi wa moyo watsopano kwa omwe ali ndi matenda a mtima omwe amafunikira operation. Ntchito yaulereyi yomwe yachitika dziko muno yathandiza kuchepetsa kutumiza anthu kumayiko akunja kuphatikizirapo Kenya, South Africa ndi India. Mtolankhani wathu Mercy Zamawa akufotokoza nkhani ya mayi wina yemwe moyo wake wasintha kwambiri atachitidwa operation. Komabe tikufuna kukuchenjezani kuti ripoti ili lili ndi zithunzi zina zimene zitha kukhala zoopsa kwa anthu ena. Munakhalapo pa ndandanda odikirira zinthu kapena ndandanda odikirira thandizo la kuchipatala, thandizo loti lingakuthandizeni kuti moyo wanu upite patsogolo kapena uthe. Imakhala nthawi yowawa, nthawi ya maganizo komanso ya chiyembekezo chochepa. Umenewu wakhala moyo wa mayi Gladys Nyape kuyambira mchaka cha 2015 pamene anapeza ndi vuto la nthenda ya mtima. Mtima wanu ukutupa komanso magazi sakupitsana bwinobwino m'mitsempha bwinobwino, angoyima pamodzi ngani mukupezeka kuti mukutani kubanika komanso vavu yanu inatani inabowoka. Moyo wa mayi Gladys unasintha pamene anapezeka ndi matenda a mtima. Matendawa amakhudza mtima ndi misempha ya m'magazi
yomwe imayambitsa kupweteketsa pachifuwa, kufowoka, miyendo, kuchita zanzi, kupuma movutikira, kugunda kwa mtima, chizungulire ndi kutopa. Ngati munthu salandira thandizo, zoterezi zimayambitsa matenda a mtima kapena kufa ziwalo, stroke, ndipo pamapeto pake munthu amatha kufa kumene. Malinga ndi bungwe la World Health Organization limanena kuti anthu oposa 4 mwa 5 amafa chifukwa cha matenda a mtima ndi kufa ziwalo, ndipo gawo limodzi mwa magawo 3 a imfa zimenezi zimachitika kwa anthu osakwana zaka 70. Bungwe la WHO limasonyezanso kuti matenda a mtima ndi omwe amayambisa imfa zochuluka pa dziko lonse lapansi. Anthu pafupifupi 17 miliyoni chaka chilichonse amafa ndi matendawa. Mkupita kwa nthawi, matenda a Gladys anakula kwambiri moti amalephera kugwira ntchito zake za tsiku ndi tsiku. Iye ankadziwa kuti akufunika thandizo, ndipo ankafunika thandizo lomwansanga. Anayesa mankhwala ndi thandizo losiyanasiyana koma sizinathandize, ndipo pambuyo pake anakalandira thandizo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre, ndipo kumeneko anawawuza kuti akuyenera kupita ku India kuti akawachite operation ya mtima. Ankafunika ndalama za nkhaninkhani kuti akafike ku India, zomwe sanakwanitse kuzipeza. Pamene ankavutika kuti apeze ndalama za ulendo wopita ku India, thandizo linapezeka kudzera mu mgwirizano wa chipatala cha Blantyre Adventist ndi unduna za umoyo komanso gulu la madotolo aku India pansi pa bungwe la Heart for Mission International. Iwo anabwera mdziko muno kuzapereka maopereshoni a mtima mwaulere, ndipo Gladys anali ndi mwayi kukhala mmodzi mwa omwe anachitidwa opereshoni iyi. Tsiku la opereshoni linafika, ndipo Gladys anali wamantha komanso chiyembekezo pa nthawi yomweyo. Iye analowetsedwa mchipinda chochitiramo opereshoni, ndipo kwa maola 3 motsogozedwa ndi akatswiri odziwa bwino za matenda a mtima anagwira ntchito mwakhama kuti akonze mtima wake, ndipo opereshoniyo inayenda bwino. Kumayambiriro kwenikweni nali wamantha kwambiri. Anthu ena akumafotokoza kuti operation yake ndiyoopsa, ukapita sungabwerereso, koma ine nangoyima pa Mulungu wanga okhala kumwamba basi. Opereshoniyo inasintha kwambiri moyo wa Gladys, pokhala ndi moyo wa thanzi labwino komanso kuchita zinthu zake za tsiku ndi tsiku popanda kudwala komanso kudandaula za mtima. Ndikutha kuyenda kakupita kunsika kubwerako, kakupita kutchalichi kubwera, koma pa nthawi imeneyo sinimatha kuchoka pano kafika ku mtunda wautali ngati umenewo. Mchemwali wake wa Gladys, yemwe anali omuyang'anira, wati ndi okondwa kuti mchemwali wake tsopano ali bwino. Ine ndaona zawandala uthandizo lomphanga, ndipo ndikumva kukoma kwambiri, ndamva kukoma kwambiri fuka ntchito imene ndakhala ndikugwira kwa zaka zochuluka. Ndikuona panoponso ineso ndikuthaso kupangaso zinthu zanga pa banja langa, kaso kuntchitoso panoponso ndambaso kupita bwinobwino, kaso mabizinesi anga ndina ndikuthaso kupanga, koma nthawi imeneyo kutheka kwina konse ndina alibe. Patrick Kwewa wa zaka 16 wa ku Baraka ndi Dorothy Botha wa zaka 20 ochokera mboma la Nkata Bay nawo ali ndi nkhani yofanana ndi ya Gladys, pomwe awiriwa nawonso anawachita opereshoni ngati yomweyi, ndipo tsopano ali bwino akuimba lukoma. Chimabwerekani mtima mwana upanga operation pano mtima yanasa kubwerekana chicho sinasintha thupi langa lili bwinobwino lamphamvu ku skulu ndinayambiraso. Kuyambira chaka chatha pomwe anakhazikitsa makampu othandiza anthu amatenda a mtima, maopereshoni 56 achitika, ndipo 32 mwa iwo ndi maopereshoni otsegula mtima, ndipo mmodzi mwa adokotala a opereshoni ya mtima Dr. Arega Fekadu Leta ati maopereshoni onse omwe achitika ayenda bwino, ndipo palibe ndi munthu mmodzi yemwe wapezeka ndi vuto angakhale kumwalira kumene. Kuchita bwino kumeneku nkofunika kwambiri mu mbiri ya ntchito ya chipatala ya mdziko muno, ndipo kupereka chiyembekezo kwa anthu miyandamiyanda amene akudwala matenda a mtima mdziko muno
komanso mchigawo chakumwera kwa chipululu cha africa. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati chipatala chawo chili ndi mapulani omanga nyumba zokhazikika makamaka yochitira maoperation ya mtima. Tinaona kunongo tipange plani fo kuti chinthucho chikhazikike akabwera pano osati abwererenso tikonzeretu zinthuzo. Ndiye pakati pano tikusonkhanisa zinthu equipment ndiziti half ilipo. Kubwera kwa misasa ya maoperation otsegula mtima pa chipatala cha Blantyre Adventist kwathandiza dziko lino kuti lipulumutse ndalama za nkhaninkhani potumiza anthu ku mayiko akunja. Adrian Tikumbe ndi mneneri wa munduna wa zaumoyo. Tikudziwa kuti ngati tipitirize kukhala ndi ukadaulo omathandiza odwala kunkuno kwathu, ndiye kuti tichepetsa nthawi imene anthu amakhala ali pamndandanda pamzere kudikirira kuti apite kunja. Ndiye ena akakhala kuti tikutha kumathandiza ngakhale zili zipatala za private kunkuno, ndiye kuti ifenso titha kumatumiza odwala ngati amenewa momwe apite ku India atha kupita ku chipatala cha kunkuno. Kutheka kwa maoperation ya mtima kuno ku chipatala cha Blantyre Adventist Hospital kwapereka mwayi kwa anthu ochuluka amene akhala akuvutika ndi matenda a mtima, osati ku dziko la Malawi lokha lino komanso kwa anthu ochuluka amene akuvutika ndi matenda a mtima osiyanasiyana chigawo chachikulu cha Africa. Mercy Zamawa, MBC News, Blantyre. Kafukufuku wabwino yemwe zotsatira zake ndi zodalirika ndofunika pokwaniritsa ndondomeko zothandiza kuteteza anthu amene amasuta fodya muno mu Africa. Akatswiri komanso anthu olimbikitsa kutsatira ndondomekozi kuphatikizapo akuno ku Malawi ati kupezeka kwa zotsatira za kafukufukuyu kungathandize dera la Africa kulimbikitsa anthu kumadziteteza akafuna kusuta fodya komanso kuti mayiko athe kulimbana mokwanira ndi matenda amene amadza chifukwa chosuta. Kondwani Chinele walemba ripoti limene akuwerenga ndi Austin Kachipeya. Ngakhale kuti chiwerengero cha anthu osuta fodya chikutsika m'mayiko olemera, mchitidwewu ukunka kukula m'mayiko mu Africa komanso ena omwe akukwera kumene. A World Health Organization amati 8 miliyoni amafa pa chaka ndi matenda kapena mavuto omwe amadza chifukwa chosuta. Mwa anthu wa 80 pa 100 aliwonse amakhala am'mayiko omwe akukwera kumene monga la Malawi. Ndipo poona kuti chiwerengero cha chinyamata omwe akusuta chikunka chikukwera pa chiopsezo kuti matenda ndi mavuto osuta fodya atha kukula mtsogolo muno. Pa msonkhano wa chaka chino okambirana ndondomeko zolimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito njira zina malo mosuta fodya ku Nairobi ku Kenya, achimwemwe ngoma akuno ku Malawi omwe amalimbikitsa anthu kusadalira kusuta ndudu za fodya anati mpofunika kuti mayiko mu Africa akhale ndi kafukufuku wawo pa ntchitoyi. Angoma anati izi zingathandize mayikowa kumachita zinthuzi mogwirizana ndi momwe anthu amderali alili. Amos Leyan aku Kenya omwe ndi wachinyamata yemwe anasiya kusuta fodya anati pafunika kuti achinyamata asawasiye mbuyo polimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito njira zamakono m'malo mosuta ndudu za fodya. Munthu wa msonkhanowu unatsamira kwambiri pazoti zisamakhale zovuta kwa anthu kugwiritsa ntchito njira zamakono popewa kusuta ndudu za fodya zomwe ndi zovomerezeka ndi njira za sayansi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chichikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zimene azilengeza dzulo. Ripoti lathu lapadera sabata ino tikuwunika za anthu osachepera 30 amene achira matenda a mtima atawachita operation pa msasa olere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali.
mwakoma nonse. Ikoza kusintha zinthu voti yanga. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission likudziwitsa